Ар пумозь Ува ёросысь луч возёсын котькуд скаллэсь 6000 килограммен йӧл кыскозы. Нырысетӥосыз пӧлын доярка Антонина Сидорова. Фермаын со куинетӥ арзэ ужа. Кутскыкуз ньыль котырын гинэ кыске вал, нош туэ вылӥ пусэ вуэ. Котькин тодэ, скаллэн йӧлыз кыл вылаз. Отын ваньмыз ини пӧлаз: и витамин, и уход, и кормление, конечно, премиксы всякие, что добавку, шроты. Скалъёсты ватсэтъёс иназ уз мынэ ческыт турынтэк. Возёсын силос, сенаж дасяны люцерна кизё, кыз турынлы клеверез но тимофеевкаез сураса муэ сого. Туэ пудо сиёнзы тырмыт дасямын. Агроном Михаил Бурков али ик вуоно ар понна сюлмаське, кызьы дасяло турын кидысэз. Туннэлы люцерна кидыс быдэсак сортировка пыр поттэмын ини, али клеверез чылкытато. Агрегат зуркатэ, ӟукыртэ но ужзэ лэсьтэ. Та сортировка «Петкуслы» 30 арес ини, пересь пересьмемын, физический износ уже на 70-80 процентов мынэмын, везэ ӟукыртэ. Но ужаськом озьы ик, озьы ик доводить карком до кондиции турын кидысъёсты. Пересь агрегатэз возёслы Совето Союз вакытэ ай элькун кузьмаз. Соку «Луч» колхоз кык ар ӵоже ю-тысь дасяменыз быдэс шаермыя нырысетӥ интыын мынӥз. Берло куинь арзэ но татын вылӥ ӟечлыкем ю-тысь дасяло. Кидыс кисьтыку, араку агроном 80 процент дырзэ ю-тысь котырын берга ке, бордаз тыршись ужасьёс вань ке, азинлык одно луоз, шуэ Михаил Бурков. Со ведь и непосредственно ужась операторлэсь но зависеть каре, и агрономлэсь но, и кладовщиклэсь но, и рядовой ужасьёс татын, кудӥз кидысэн, движение кидысэзлэсь со уло складъёсын, соослэсь зависеть каре. Кладовщик Раиса Воробьёва арнялы быдэ ю-тысь возён складъёсты эскере. Номырин воштонтэм юрттӥсез огшоры боды. Огшоры боды кадь но, огшоры но ӧвӧл. Ми учкиськом влажностьсэ талалэсь, сэре пӧтко, учкисько, медаз лымы сюр татчы, медаз зор сюр татчы, а то няньтэк кылём. Бышкалтэм боды шуныт луэ ке, пыдесыз чурыт луэ ке, озьыен зор-кот шедемын. Ну, кидысэд умой хранить ке. Озьы ик мед луоз. Валтӥсь агроном ушъяз, озьыен ваньмыз умой. Тулыс 434 гектар бусые кизёно луозы, туэлэсь тросгес. Удобрение муэ кисьтыны дуно усе, соин возёсын нырысьсэ малпазы ю-тысез мултэсэн кизьыны. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.